Et un grand œil s'ouvrit, cherchant une fissure. Dans le mur de la vie, l'impossible porte. Sous la lune, secrète aussi vive blessure, un géant, un voyant qui fuyait vos escortes. Soudainement comprit le sens de sa mission. Le poète Cyclope, enfant de démesure, alors pour antidote au pire des poisons, vida la coupe folle au vin d'univers pur. Isidore Ducasse et Gérard Labruni et bien d'autres encore à l'intérieur du cercle, l'hallucinante force au tourbillon bruni par la mélancolie de l'âme qu'on encercle. Paranoïa peut-être, ou bien haute science, au sommet teinté d'or de son éblouissement. Dans l'oreille d'un monde, un silence qui danse avec d'autres couleurs en attendant le chant. Pour un baiser étoilé, il se damnait d'amour, lui qui ne croyait guère à l'amoureux miracle, à la femme perdue dans les yeux du retour, à ces signes astraux échappés des oracles. Bien sûr, l'ombre d'Artaud venait hanter sa nuit, et la magie des mots l'armait de métaphores. Des images cousues, à l'âme de son cri, défiaient tous les haillons du temps des soleils morts. Vénus, sexe de chanvre, enfumait ses Olympes, et Narcisse, accroupi dans la boue des miroirs, avait pour lui l'éclat de l'Éphèbe qui grimpe à l'échelle cosmique au-delà des trous noirs. Il se noyait ainsi dans les eaux du délire, selon l'homme scalpel aux chirurgies terrestres, disséquant du néant et de faux avenirs, pour mieux participer au grand complot des pestes. Les fées d'un matin fou aux gnomes belliqueux empestaient le mensonge armé d'une baguette. La trique magicienne aux effets contagieux donnait quelques coups secs pour amuser la bête. Drapeaux, tambours, pipeaux, pitreries et sornettes. Et lames de Rimbaud aux couleurs d'Abyssinie. Des armes, plus de mots, gangrène du poète. La beauté sur un pied, une pure folie. Certes, les loups hurlaient, effrayaient des damnés, et des printemps castrés bourgeonnaient de tristesse sur l'étal des fièvres aux désirs condamnés par quelques sans-lumière aux rides de jeunesse. Sempiternel refrain et brouillon sous le masque. Des siècles d'injustice aux potences morales. Le cyclope donnait dans l'esprit de bourrasque. Dans son crâne, le vent était intersidéral. Du vent et des hiboux aussi des arbres frères, ô grand-duc qui fit prince au fond d'une vision, le mage à l'œil unique abordant d'autres terres, se frayant un chemin vers les constellations. Dans l'infiniment grand, le plus beau des voyages, de la pensée libre et sans aucune limite, dans l'infiniment fou le sens d'un vrai message, narguant les prophéties de quelques faux ermites. Portrait de Novalis, hymne à la nuit, la divine mère au ventre de poésie. Les anges de sortie paraissaient noirs, mais lui les voyait lumineux sous son étoile amie. Un croissant simplement en vertu protectrice, et son cœur si sensible avait des battements à faire oublier le plein de cicatrices, quand la voûte envoûtante était sans ornement. Je suis ce vieux cyclope à moitié nyctalope. Mon œil cherche la porte ouverte de la nuit. Et mes pensées d'ailleurs à la mort disent stop. Ma sœur, métempsychose, aime compter mes vies. Je franchirai le seuil multidimensionnel pour retrouver enfin mon véritable amour qui hume les parfums du retour vers le ciel. C'est un ange fragile, une fleur du vrai jour. Je suis ce vieux cyclope à moitié nyctalope. Mon œil trouve la porte ouverte de la nuit et mes pensées d'amour au mal, oui, disent stop. Ma sœur métempsychose, à mon âme se lie. Je suis le cyclope lunaire qui épie de son œil unique un monde sombrant dans l'enfer, un monde sans foi, sans éthique. Enfant de la lune mystique, mon âme est un grand ciel nocturne où des oiseaux au vol magique subliment l'occulte infortune. Je suis le visionnaire et l'ange aux visions apocalyptiques, le poète aux pensées étranges, l'aventurier au cœur cosmique, enfant de la lune mystique, mon cœur solitaire est un cri qui fait trembler les murs iniques que vous dressez contre la vie. Je suis le cyclope lunaire qui voit en l'amour une étoile, brillant à des années-lumière de cette terre où vit le mal. Enfant de la lune mystique,
Je suis venu du fond des âges avec le flambeau poétique pour vous apporter mon message. Soleil d'Aldébaran, constellation Taureau. Né un soir de printemps, amoureux du Très-Haut. Rescapé de l'enfer après 1000 tourments. Pauvre faiseur de vers, enfant fou, hors du temps. Fidèle à ses idées, solitaire et pourtant, entouré d'esprits chers, d'éternels revenants. Soleil d'Aldébaran, constellation Taureau. Espérant le printemps, la venue du Très-Haut. Grande église de l'univers, tu es mon unique demeure. La poésie de tes mystères anime infiniment mon cœur. Grande église de l'univers, j'aime tes messes astrales. Les psaumes d'or de ta lumière, ta puissance transcendantale. Grande église de l'univers, fais tournoyer tous tes soleils. À nous, tous hommes de la terre, montre le chemin de l'éveil. Grande église de l'univers, ouvre tes invisibles portes. La paix cosmique est ma prière, que des limbes les hommes sortent. Grande église de l'univers, je veux me brûler à ta flamme. La poésie de tes mystères anime infiniment mon âme. La nuit infinie chante en moi de sa voix parfois si jolie. Entre ce monde et l'au-delà, entre la mort et la vraie vie. Le hibou ulule à l'amour, sous la lune, l'amante éternelle. Il peut venir, monsieur le jour, boire les sanglots du soleil. Le ciel du soir est mon miroir, plein de secrets, de poésie. Je passe mon temps à m'y voir et à déchiffrer sa magie. Je pense à Vega de la lyre, à Deneb du cygne alors Orion. Mon esprit voyage et délire, il réussit son évasion. Des étoiles, je suis l'enfant, dit le rêveur en son exil. Il est nu, poussé par le vent qui est comme un rêve fragile. Il crie à l'amour sous la lune, mais vous ne l'entendez jamais. Vous ignorez son infortune. Un jour, il trouvera la paix. Entre ce monde et l'au-delà, entre la mort et la vraie vie, dans la nuit infinie là-bas, dans la beauté des galaxies. Ô chaman, prêtre, guérisseur, sorcier dont j'aime la puissance, guéris son âme, aussi son cœur, et que pour moi les esprits dansent. Il veut voler loin de son corps, visiter un monde invisible, connaître enfin un bel essor dans cet au-delà si sensible. Ô chaman, prêtre, guérisseur, dans le tourbillon de ses vies, il veut disparaître sans peur et renaître dans l'infini. Demain, nous pourrons dire de lui: il est mort en silence, envolé tel l'oiseau, vers l'univers si grand, le paradis si beau. Il est mort sans douleur, l'âme et le cœur heureux. Ange de l'innocence, astre d'amour précieux, de lui nous savons. Le cri fou de sa solitude, les oripeaux de sa colère, du temps maudit des servitudes quand régnait ici-bas l'enfer. L'oiseau de nuit qui ululait à l'amour sous la pleine lune, les chiens perdus qui aboyaient, qui exprimaient leur infortune. Il est mort un matin sous un lointain soleil, et ses frères humains ont des larmes de ciel. Il est mort en rêveur, en héros de l'esprit, ô son feu intérieur aux larmes d'infini. De lui, nous savons le tabac des dieux qu'il fumait dans la pipe de ses errances, toutes ces visions qui dansaient dans ses yeux, miroirs de ses transes. Ses incantations, ses prières, ses talismans et ses totems, son désespoir et sa lumière, ne craignant pas les anathèmes. Il est mort en mystique et en libérateur, ses poèmes magiques ont vaincu la douleur. Il est mort en silence, envolé dans la nuit, vers d'autres horizons, vers d'autres pays. De lui, nous savons son chemin de pluie, de vent, quand en lui pleurait un soleil, quand l'hiver se faisait printemps, que ses rêves avaient des ailes, son cœur parchemin, son trésor, les lignes de sa main, ses fleuves se jetant dans la mer des sorts, ses fleuves de poèmes, son œuvre. Grande église de l'univers, tes invisibles portes s'ouvrent, l'esprit du profane s'éclaire, quand passionné il te découvre. Il est à l'écoute des dieux, de tes richesses infinies. Tournoie comme un soleil heureux, s'initie à la poésie. Il devient un chant de l'espace, le bel écho de tant d'amour. Il est la comète qui passe, la lumière et le feu qui court. Grande galaxie de l'univers, tes invisibles portes s'ouvrent. Tu as entendu les prières du poète dont l'âme couve. Soleil d'Aldébaran, constellation Taureau, mort un soir de printemps, renaissant tout là-haut, rescapé du déluge après 1000 naufrages, poète et grand prophète aimant du nouvel âge. Fidèle à l'univers, détaché et heureux, marchant dans la lumière en compagnie des dieux. Soleil d'Aldébaran, constellation Taureau,
messager du divin, échappé du tombeau. Le figuier a donné son fruit. Crois-moi, ce jour-là fera date. Il demeure à jamais inscrit, malgré que l'âme soit frégate. Le plus beau des étés du monde nous a écrit un nouvel acte. Il suffit de quelques secondes et deux cœurs l'un pour l'autre battent. L'horloger a réglé nos vies et nous en avons vu l'impact. Pour nous, il était un peu midi et l'amour fait son acrobate. La plus sensible des fées blondes et le poète le moins light. Quelque part sur la map monde, mettent une quarantaine, Miss Night. Il ne fera plus jamais nuit, et le jour jouera sa sonate. De la musique et l'harmonie, entre deux êtres, cet impact. Voici de positives ondes, et l'atout du destin, sa carte. Le reste est marquis moribonde, et les rois leurs valets s'écartent. L'arbre du cœur pousse son cri, c'est plus puissant que du Socrate. Pardonne-lui, philosophie, mais il noue d'éternel contact. La vraie seule force du monde rend heureux tous ceux qui la captent. Les âmes deviennent fécondes et les cœurs maintiennent le cap. Eros prend le pouvoir, la vie retrouve toutes ses couleurs. De trop vieilles mélancolies s'en vont vagabonder ailleurs. Eros fait donc un coup d'éclat avec les armes de l'amour. Provoque de nouveaux ébats, nous joue l'un de ses fameux tours. Eros prend le pouvoir, l'envie est soudainement de retour. Les mets du plaisir sont servis, sont à déguster chaque jour. Et l'esprit de la chair qui vibre apporte la sérénité. Eros et ses lumières libres réaniment la volupté. Eros prend le pouvoir, le vent souffle dans le bon sens pour nous. Femme dont le cœur s'élevant, avec mon âme à rendez-vous. Unis enfin pour le meilleur, laissons donc de côté le pire. Laissons le mensonge et la peur et la haine sans avenir. Eros prend le pouvoir, ce Dieu aura toujours le dernier mot. Quand il revient miraculeux, en joie sont changés tous nos maux. Merci à toi, Dieu de l'amour. Seul ton pouvoir me transfigure. Triste sans toi seraient nos jours, pleins d'inguérissables blessures. Eros prend le pouvoir, devient alors complice du poète aimant partager son chemin avec sa muse, sa conquête. Poète aussi, Eros s'inspire des yeux infinis d'une belle, et les sons si dons de sa lyre sont échos de l'immense ciel. Eros prend le pouvoir, le monde redevient pure poésie, traversé d'amoureuses ondes, il rend hommage à l'harmonie. Arès, dieu de la guerre immonde, se doit de retourner chez lui. Battement du cœur d'une blonde, vous sortez l'homme de sa nuit. Eros au pouvoir nous entraîne vers l'éternité des amants. Eros au pouvoir nous enseigne que rien ne peut être plus grand que l'accomplissement de nos rêves, enfantant la réalité qui fait don de toute sa sève, mêlée au sang de la beauté. J'ai déserté le ventre aux caresses absentes, ni entrée, ni sortie, je ne sais d'où je viens. Je crains parfois les eaux maternelles si lentes, je crains de m'y noyer tel l'esprit qui revient. Je veux le ventre chaud d'une femme d'en haut, et m'accoucher tout seul tel un dieu dans sa tête. Je veux me donner vie, peindre en moi son tableau, et y mettre les couleurs secrètes des planètes. J'ai déserté l'école où on apprend à être poisson dans l'aquarium des grands calculateurs. C'était déjà écrit, mais avec d'autres lettres.
comme un refus total de ne pas être auteur. Mon savoir très ancien, c'est des 1000 hameçons dans lesquels mord celui qui ignore les cris de l'absolu ailé dans l'azur des passions. J'ai déserté le clan de tous ceux qui sont pris. J'ai déserté le lieu où l'homme n'est plus rien, un serviteur du mal, un soldat, un soumis. Je hais les uniformes et ce cœur de pantin qui bat comme un tambour quand le crime est permis. Caserne de la mort, aux rondes infernales, bruit immonde des bottes, hymne guerrier, folie. Je veux du premier homme, oui, voir l'original. L'homme nu, disons-le, était bien plus joli. J'ai déserté l'asile aux folles camisoles et échappé à l'homme hideux en blouse blanche, ange à tête de mort qui torture et isole, injecte des poisons dans les cerveaux qui flanchent. La raison tyrannique aux remèdes sans âme ne fera pas de moi l'une de ses victimes. Jamais ne s'éteindra dans mon esprit la flamme qui brûle d'amour et vous offre ses rimes. J'ai déserté l'église et aimé le vrai Dieu. Aux portes du cosmos, j'ai frappé dans la nuit. Ma foi, fille d'espace, aux hommes dit adieu. Il est trop douloureux le monde de l'ennui. J'ai déserté la terre et aimé d'autres astres. À l'arbre du cosmos, j'ai cueilli un vrai fruit. Je ne vous promets pas d'être pur, d'être chaste. J'aime faire l'amour dans le lit des esprits. J'ai déserté vos chambres où tout n'est qu'illusion. Vos chambres sans lumière où l'ennui fait son nid. Mon amour, cœur solaire, aime des horizons fabuleux et sauvages où la mort s'évanouit. Vos chambres sont tombeaux et vos lits sont cercueils. Je ne veux y mourir, dans l'herbe c'est plus doux. Et le ciel étoilé fait voyager l'autre œil. L'œil doré de l'amour s'ouvrant au fond de nous. J'ai déserté vos tables et aimé d'autres mets. Je ne mangerai plus vos plats empoisonnés pour que mon corps soit fleur aux pétales de mai. Je mangerai sans faim des herbes étonnées. Mon corps de maintenant sera corps végétal. Mon âme sera, elle, un oiseau transparent. Je pourrai déployer mes 2 ailes mentales et parcourir les prairies du ciel avec le vent. Ô mère du poète, ô grande inspiratrice, je t'honore te fête et ton souffle m'emmène dans l'infinie beauté, là où vaut tout tes fils, ivre de ton amour qui vaut tous les poèmes. Les arts et le cosmos, ainsi que la nature, ce sont tes créations d'une incroyable force. Tu n'es pas religion trompant les créatures, mais spiritualité que rien ne désamorce. Non, pas de Dieu vengeur, mais toi comme une source, qui purifie l'esprit, qui purifie le cœur. Et puis, un bel envol, une éternelle course. Des mondes, des milliards, le chemin des splendeurs. Ô mère du chaman, ô sublime énergie, guérissant plaies et maux, travaillant pour la paix. Je suis ton serviteur, te consacre ma vie. Regarde vers tes hauteurs et crevant l'œil mauvais. L'œil de l'homme soumis à de sombres chimères, de l'homme trahissant tout ce qui t'appartient. Le chaos est en lui, s'adonne à la guerre. Ignore-t-il qu'il est de ton génie le grain, qu'il est sorti un jour de ta belle lumière, qu'enfin il y retourne. Ouvre-lui donc ta voix. À bientôt, énergie. Je ferai pour te plaire œuvre de poésie. Dépasserai la croix. De ma tribune poétique, face à la foule des mystères, je dénonce l'homme tragique, instaurant ici-bas l'enfer. Dénonce l'homme contrôlé par je ne sais quelle puissance, l'homme ne cessant de violer la beauté dont j'aime la danse.
Ô ma danseuse des étoiles, reine de mes nuits amoureuses, dans mon âme, mon cœur, ma moelle, réchauffe-moi, sois bienheureuse. Moi, tribun des mondes cachés, j'annonce la terre nouvelle. Poison, vous serez recrachés, quand les bouches seront rebelles. Les consciences empoisonnées baigneront dans les eaux du ciel. Il sera l'heure de gagner de douces rives éternelles. Toutes les machines du monde, oui, s'arrêteront de tourner. Et chasser les mauvaises ondes, plus jamais ne pourront polluer. Poète, seul sur son estrade, des mots en feu qui vous embrasent. Je dénonce l'homme malade entrant dans la dernière phase. Les métastases planétaires se multiplient devant nos yeux. Même les arbres centenaires se sentent mourir peu à peu. Arbre de vie, arbre d'amour, je veux protéger tes racines. Je dénonce, porte secours à l'olivier témoin du crime. Je dénonce, j'annonce, je hurle, avec tous mes frères les fous. Face à ce monde qui bascule, je donne à ma façon des coups. Nous porterons le coup de grâce à la bête qui vous dévore. Et voudrait dévorer l'espace, faire échouer le vaisseau des morts. Dont je parle des morts bien vivants, des rescapés de l'illusion, qui ont désarmé le néant pour s'affranchir de sa vision. De ma tribune poétique, je vous dirai bientôt adieu. Retrouverez ma peau cosmique, revêtirez la chair de Dieu. Mais laissez-moi vous dire encore combien le brouillard est épais dans ce vieux monde qui s'endort dans les bras de la fausse paix. Le réveil, je le sens venir. Je sais qu'il sera douloureux, mais il se peut que l'avenir greffe à l'homme de nouveaux yeux. Je suis venu d'hier vous parler de demain, vous parler de la terre et d'étranges chemins. Je suis venu du vent vous parler de la pluie, des larmes de mes mots et du chant de ma nuit. Je suis venu d'un rêve et vous parle de sort, du sommeil d'un désir au fond de mille corps. Je suis venu d'un astre invisible qui guide, mais pas fou dans les yeux de votre amour livide. Je suis venu du sang vous parler de l'esprit, comme un fleuve géant dans l'espace qui crie. Je suis venu du feu vous parler de la cendre, du soleil d'un printemps aux airs gris de décembre. Je suis venu d'un arbre et vous parle de hache, de la haine à abattre avant la dernière arche. Je suis venu des flots d'un très ancien déluge, vous parler d'océan et d'un Dieu qui s'insurge. Je suis venu d'en haut vous parler de l'abîme, des armées de corbeaux sous l'étoile du crime. Je suis venu des cieux vous parler de ce sol que foule la folie distillant ses alcools. Couper le cordon triste aux attaches fiévreuses, guillotine du temps en perpétuelle action, le nombril de l'espace au milieu de mon front. Je cherche le passage au-delà des étrons. Je perce la momie aux bandelettes d'or, pharaon du voyage au cœur de pyramide. Je suis un hiéroglyphe et danse avec l'aurore, danse sur tant de murs, ensorcelle le vide. Ce ciel qui s'en lamente et me lègue ses feuilles est né d'un orage au crépuscule d'un monde, et j'infuse mon cœur dans la tasse des deuils, ébréché par l'amour, tisane de mes ondes. Je sais le calme bleu et la fleur d'un vertige, accroché à mon âme au jardin oublié. Venez m'accompagner, esclave des vestiges, d'un temple qui n'avait vraiment rien de sacré. L'or des ordinateurs dans les banques des nuits coule comme un flot fou des yeux de la mort verte. De l'arbre torturé tend ses branches de cris et la terre blessée annonce notre perte. Est-ce de l'ange fou qui fait rugir le ciel? Le si bel espace a une dent contre nous, serviteur d'une race aux ordres d'un réel qui n'est que pourriture et pouvoir de la boue. Toujours la même fiente, un vrai miel de terreur, dans la ruche du monde à la reine atomique. Ouvrier du néant, bourdonnez donc de peur, devant l'insecte noir d'un fléau tyrannique. Recracher les étrons ou avaler l'humain, déféquant sa raison partout sur la planète. Le cortège des chiens guidés par des pantins défile dans la brume où se dresse la bête.
Elle est succulence du miel originel et ruche de la transe aux abeilles cosmiques. Elle est fleur d'ailleurs que cueille le mystique, exhale des parfums rappelant l'essentiel. Elle est grappe de fruits dans l'arbre de nos rêves, régal pour l'esprit dans les buissons du ciel, et l'épineuse nuit des roses du mortel n'est que réel qui prie quand le rêve s'achève. Elle est le temps d'amour désertant des cadrans, intemporalité face de l'invisible, La force d'un poème aux mots ultra-sensibles. romantique jardin du plus fou des amants. Elle illustre la vie avec son cœur fusain sur la toile d'en haut À nous aider de joie. et l'écho du cristal et musique d'un roi, couronne du poète, à toi l'astre lointain. Elle habille le monde avec des reflets tendres, et le papier jauni retrouve sa blancheur. Quand les rides des pleurs s'effacent avec les heures, quand refermée enfin est le grand livre des cendres, elle enlève le voile obscurcissant l'étoile, au visage secret s'inventant des miroirs. Et sainte est son image au sortir du trou noir, elle est splendeur en marche, aussi étrange, grâce. Elle est la signature aux syllabes d'espoir, évite la rature aux encres sans azur, évite l'encrier des saisons sans futur, et l'agonie des jours n'est plus qu'un entonnoir. Elle est Jésus, Bouddha, Socrate et Lao Tse, mais surtout Athéna, sagesse de déesse. Elle est libération, l'âme qui se redresse, retrouve dans les cieux le sens du merveilleux. Elle est Dante et Virgile, elle est mère divine, fait de la poésie la plus pure des quêtes. En fait, Le Graal, le seul, malgré tant de défaites. Le sang des infernaux dans le sang de leurs crimes. Elle est terrestre aussi, et le si fragile pont, inondé par des pluies aux perles messagères, et le printemps fuyant d'une mort passagère, qui a manqué son train sur le quai des fusions. Elle est le pain d'un partage et le feu des rencontres, dans les brasiers cachés où fume l'ange braise. Elle est notre incendie, pas parole de glaise, pas bout de l'ignorance où s'enlise la honte. Elle est folie aussi, prépare des envols avec la croix d'un cri, des oiseaux dans la gorge. Elle est la main tendue vers les plus hautes forges, où l'étoile se brûle et succombe l'idole. Elle est océan, au baiser d'île Vierge et Neptune, en passant au nord les flots frères. Des vagues du cosmos remplissant l'univers, elle est l'autre côté et le chant d'une berge. C'est la seule fontaine où s'abreuve mon âme, plus vieille que tout l'or de vos empires morts. C'est l'unique torrent où se baigne mon corps, le vrai, le translucide. Ayant gagné ses palmes. Elle est double vision, au fond de mon œil le troisième. L'existence si trouble et illusion d'un soir, dans l'espace miroir où des formes surviennent, et le corps devient l'étoffe d'un savoir. Fusil de mon regard, vous mitraillant d'images, sous une lune abstraite où commence la piste, un vieux dieu nyctalope, au rythme des mirages, perce la nuit à jour tel l'ange fait artiste. L'alchimique retour transmute les voyages, c'est toujours l'heure du verbe et la voix du poète, la présumée folie des codes des messages, des derniers initiés surveillant la planète, qui est planète école, au long apprentissage, semblant si douloureux qui réclame patience, maîtrise du chaos, mène au soleil du sage, mais il faut traverser de grandes turbulences, traverser les brouillards de l'aveugle conscience, dans les vents déchaînés d'un monde sans issue,
traverser la tempête en portant des silences jusqu'aux mers du vide où la parole tue. En vol non programmé, dans l'élasticité de l'univers esprit, plus rapide qu'un cri. Les longs sauts du spirit atteignent la cité de la belle lumière où le rêve irradie. Fil doré de la danse, élan funambulesque qui dépasse la chute et rit de nos abîmes, astralisation douce et fabuleuse fresque, des ailes de couleur pour atteindre les cimes. Monde étant vaporeux où des élixirs coulent dans l'amphore du ciel, où nos larmes connurent le mystique salut de l'âme qui déroule son tapis de cristal où tout se transfigure. Grand palais de l'espace aux angéliques portes, si étroit le passage aux étranges couloirs, tapissé des pensées d'une entité qui porte sur son dos spirituel le poids de notre histoire. Il nous faut retrouver sans attendre la source, l'éternelle beauté aux divines ivresses. Il nous faut arrêter quelque absurde course. Tous nos cheminements apportent la tristesse. Livre mis à l'index, hérétique, sorcière, cathare, templier, le crime au nom du Père. La Saint-Barthélemy et tant d'autres massacres, c'est de la trahison évidemment, le sacre. De croire librement, n'est-ce donc pas possible? J'aime poétiser sur des voies invisibles. Pas besoin d'un clergé toujours plus tyrannique pour célébrer l'amour immensément mystique. Ma seule religion, vous allez le comprendre, a le plus doux des noms et pourrait vous surprendre. L'Évangile selon Saint Baudelaire Charles, je le relis souvent car son verbe me parle, me donne des envies d'aller voir bien plus haut. Albatros indocile, oui, donne-moi tes mots. La belle d'abandon qui comme un serpent danse côtoie le drapeau noir, l'amour au spleen immense. Et les fleurs du mal sont fleurs d'ange et fleurs de paix. Des ténèbres jaillit une lumière vraie. Ma seule religion, vous l'avez bien compris, a le plus doux des noms, s'appelle poésie. J'aime cette prêtresse au temple magnifique, qui transmute en or sa soif métaphorique. Je la préfère à vos tristes hommes d'église, qui de juger autrui sans fin s'autorisent. Juger est un blasphème, un péché quelque part. Pour le génie divin, c'est un acte barbare. Que de condamnations, d'anathèmes lancés au nom du jugement d'esprit peu avancé. Ma seule religion, vous l'avez bien compris, a le plus doux des noms, s'appelle poésie. L'Évangile, selon saint François d'Ivillon, je le relis aussi avec grande passion. Pas vous, frères humains, dont en haillons est l'âme, sur des chemins d'errance où s'écrivent des drames. Le poète ne fait que passer comme vous, sur cette terre folle aux obscurs rendez-vous. N'ayez donc pas contre lui le cœur si endurci, et écoutez sa voix poussant bien plus qu'un cri. Ma seule religion, vous l'avez bien compris, a le plus des noms, s'appelle poésie. La poésie pour vous est peut-être maudite, le poète un impie que vous mettez en fuite. Il faut traquer la bête à 12 ou à 8 pieds, de rimes affamées par des démons hantés. Vite, un autodafé, au feu tous les recueils, du plus grand des damnés et que Satan l'accueille. Satan est prince noir, le père du poète, l'iconoclaste fou osant parler de quête. Ma seule religion, vous l'avez bien compris, a le plus doux des noms, s'appelle poésie. L'Évangile, selon saint Arthur Rimbaud, je le relis, est fait sur son ivre bateau, un voyage très long menant dans les étoiles, où Dieu se fait poète et enfin se dévoile. Le temps d'une saison, bien sûr, dure l'enfer, mais il faut se tourner vers les plus beaux mystères, comme l'adolescent au regard éternel, qui mêle la beauté à son esprit rebelle. Ma seule religion, vous l'avez bien compris, a le plus doux des noms, s'appelle poésie. Au paradis, bien sûr, je n'aurai pas ma place. Non, pas d'absolution pour les gens de ma race, qui à la confession ne se livrent jamais, qui ne fréquentent pas les saints lieux de la paix.
Le paradis pour moi est dans le lit des muses, qui n'a rien du tombeau de tous ceux qui m'accusent, de me rendre coupable aux heures les plus sombres, de pactiser avec les puissances de l'ombre. Ma seule religion, vous l'avez bien compris, le plus doux des noms s'appelle poésie. L'évangile, selon un certain monsieur Dante, je le relis souvent et sa force me hante. Je parcours l'infini du monde des esprits, ces étranges contrées pleines d'allégories. Cela me change un peu du cauchemar vivant des fours poursuivant l'épouvantable vent. Le souffle de la messe insensée d'un pouvoir s'armant d'un goupillon pour bénir l'illusoire. Ma seule religion, vous l'avez bien compris, le plus doux des noms, s'appelle poésie. Ils ne vivent que d'artifice, couvrent d'injures l'absolu, sont toujours premiers à l'office, du mal qui compte ses élus. Dans l'ignorance et dans la peur, ils ont trouvé un jour refuge, s'évanouissent dans les vapeurs d'un alcool qui fait d'eux des juges. Ils montrent du doigt leurs rêveurs, l'accusent de divagation, ils entretiennent la tumeur dont souffre leur triste passion, gangrénés par les certitudes du roi réel et ses bouffons. Ils demeurent à basse altitude et ils dorment d'un sommeil profond. Ils coupent les ailes de l'ange et ne rêvent que pas de s'envoler. Toucher le sol, ça les arrange, mais ont peur d'être enterrés. Peur de mourir, peur du tunnel, peur de l'esprit et peur des vers. Ils ne regardent pas le ciel, porte ouverte sur l'univers. Des poèmes pour seul slogan, les émeutiers de l'absolu. Aux mots ne mettent pas de gants, ils sont poétiquement nus. Ils ne veulent pas le chaos, ils ne veulent que l'harmonie. Libérer dans l'homme l'oiseau, le sortir de sa longue nuit. Ils boivent à la source étoilée, les émeutiers de l'absolu. Leurs pensées sont de grands voiliers sur des océans inconnus. Non, ils ne veulent pas la mort, ils veulent la vie éternelle, de l'esprit revenant au port, des escales fraternelles. Des chants d'amour pour vérité, les émeutiers de l'absolu défendent aussi la liberté, aimantant ses enfants élus. Ils refusent la servitude, les fers au verre, les vers aux pieds, et ont besoin de solitude pour à l'ailleurs se connecter. Ils traversent bien des averses, les émeutiers de l'absolu. Lors de leurs sanglots, ils le versent à des lumières survenues. Ils n'ont pas le sens du commerce, il y a tant d'âmes vendues, beaucoup trop pour ceux qui s'adressent à l'infini, jamais vaincus. Ils n'arrêtent jamais leur quête, les émeutiers de l'absolu. S'en vont de planète en planète, vont sur des chemins défendus. Ils ont le sens des longs voyages, visitent d'autres horizons, où ils font passer leur message, dépassant l'homme de raison. Des poèmes pour seul rempart, les émeutiers de l'absolu s'arment parfois d'une guitare, car leurs livres ne sont jamais lus. Leurs mots s'unissent à des silences pour échapper à tous les vacarmes du monde possédant la science de cette ignorance qui s'arme. Cœur solaire du Christ au rayonnement libre, nulle crucifixion pour l'étoile qui brille, malgré la longue marche au bout du sacrifice, quand baptiser le fou n'est plus qu'ombre d'un fils. Dans le temple incendié, de faux prophètes s'arment, mais ils reculent face au ciel d'azur des larmes. Torche éteinte du sacre au milieu des supplices, le feu du temps s'écorche, il saigne et l'homme glisse. Thérèse et cet homme au masque reptilien, serpent entre les mains au banquet des venins, quand l'illusoire pond et règne les morsures de la douleur étrange aux lunaires figures. Les contraires s'accoupent et la vie devient danse, tournoiement de derviches ensoleillés de transe, sur cette planète ivre aux landes inondées, par les eaux de l'espace aux tonneaux d'or vidés. Fleurs cosmiques du mage aux racines occultes, l'âme d'un dieu nous arrose de nouveaux cultes, malgré la sécheresse enfantant des déserts, quand condamné le fou cherche l'ange de l'air.
dans l'église oubliée où les murs se fissurent, le poète debout célèbre la nature. Son corps n'est que tronc d'arbre et ses bras de bois mort demandent à l'univers un plus lumineux corps. Immortel est ce corps aux transpirations hautes, qu'en peau d'esprit qui abolit nos fautes, qui s'habille la nuit aux nudités coupables, de femmes ensorcelées s'allongeant sur le sable, quand le festin des fruits nous délivre son jus, à l'aide du pressoir des ténèbres élues, quand le festin s'écrit dans le dénoyautage de nos fièvres venues d'un très lointain naufrage. Éveil astral du sage aux pensées pourtant folles, dans l'infinie patrie succombent les idoles, malgré la vision noire attaquant les miroirs, quand le fou se voyant évacue sa mémoire. Dans la maison des sorts, des rêves se soulèvent, et réveil des morts buvant une autre sève. Dans les constellations de la poésie naissent les enfants du royaume, et des vaisseaux traversent. Allons enfants de l'univers, le jour des galaxies arrive. Mais ce monde, tête à l'envers, poursuivra sa longue dérive. Entendez-vous dans l'infini chanter la sagesse cosmique? Dans les étoiles sœurs unies, voyage l'âme poétique. Rêvons, rêvons, qu'un ciel si pur abreuve notre soif d'amour, et que dans la verte nature fleurisse comme un nouveau jour. Ontotériens, si orgueilleux, qui se croient seuls dans le cosmos, mais qui ne comprennent rien à Dieu, et qui de lui ont une idée fausse, que des planètes habitées, que de beautés à découvrir, où la seule liberté est de pouvoir partir. En vaisseau pour Aldébaran, Pour Sirius ou pour Andromède, de quitter cet espace-temps et tous ces stupides bipèdes. Allons enfants de l'univers, direction le prochain trou noir. Ne faisons jamais marche arrière, il y a tant et tant à voir. Entendez-vous dans l'univers chanter les anges de l'espace? Je les entends toutes les nuits, je les vois même dans ma place. Filons, filons, quel astre impur abreuve notre soif d'amour. C'est le début de l'aventure, seuls quelques poètes accourent. La liberté n'est plus que givre, et la mort est un vent glacial. Dieu qu'il est douloureux de vivre, faut-il être homme ou animal? Moi, dans la fourrure des mots, je m'emmitouffe en solitaire. Au loin claquent tous les drapeaux, et sous vos pieds tremble la terre. M'entends-tu entre chien et loup? M'entends-tu, planète barbare? Avec tous les damnés debout, oui, moi je hurle au désespoir. La neige est rouge, au sang versé. L'hiver humain est long, trop long. Fatigué de le traverser, je rêve d'une autre saison. Je sais que je ne suis pas seul à rêver toujours du printemps, à refuser l'horrible deuil d'un soleil jadis rayonnant. M'entends-tu entre chien et loup? M'entends-tu, planète barbare? Pour les damnés toujours debout, je veux chanter des chants d'espoir. Si ma voix ne te parvient pas, c'est que le bruit des guerres est fort, beaucoup plus fort qu'il ne se doit, ô grand vacarme de la mort. Je voudrais, planète barbare, ne plus entendre ce bruit-là, entendre le chant des guitares, et ne plus voir un seul soldat. Me vois-tu entre chien et loup? Me vois-tu, planète barbare? Mes pas dans la nuit sont trop flous. Je marche sous un soleil noir. Mais un jour, tout sera lumière. J'entendrai le chant des guitares et ne verrai sur cette terre plus un soldat, ô sœur barbare. Le dernier mot sera pour toi, ô poésie ma bien-aimée. Je veux me jeter dans tes bras en attendant la liberté. Sois fou mais porteur d'un message. Tiens-toi debout les yeux ouverts. Crois très fort à un nouvel âge. Guide les cœurs vers la lumière. Sois le beau temps après la pluie, une éclaircie, un arc-en-ciel.
soit le jour, soit aussi la nuit, mais que ta joie soit perpétuelle. Sois libre et aime, sois libre et change. Sois une bougie allumée, soit-elle le festin lumineux de tous ces esprits éclairés qui ont pour patrie le ciel bleu, sans aucune idéologie, mais par amour pour tous les frères, fais régner partout l'harmonie, soit pour eux comme une prière. Sois libre et aime, sois libre et change, fais du soldat un militant de cette paix universelle qui depuis des années attend de briller comme un grand soleil. Sois la main tendue du poète qui offre sa vie et ses vers aux damnés de cette planète, aux prisonniers de la misère. Sois libre et aime, sois libre et change. Sois l'ennemi de l'égoïsme, sois comme un éternel partage. Sois le chantre de l'altruisme, les forces du cœur n'ont pas d'âge. Sois non-violence, sois tendresse, l'amour humain en sa puissance. La liberté n'est que pauvresse sans ce géant, ce frère immense. Sois libre et aime, sois libre et change. Comme une fleur de l'espace, dans le jardin de l'infini, plus que jamais ne trépasse le doux parfum de ta folie. Sois de toutes les dimensions et épie de ton œil cosmique la beauté des grands horizons, la splendeur divine et unique. Sois libre et aime, sois libre et change. Sois léger comme un papillon, mais bénis l'immortalité. Fais éclater tous les bourgeons de ton âme enfin libérée. Change de peau, change de corps. Ne crains ni la mort ni la vie. Sans un chagrin, sans un remords, il n'y aura pas de nostalgie. Sois libre et aime, sois libre et change. Sois le futur toujours présent, sois visionnaire ou prophétique, pour que demain soit maintenant. Fais briller ton miroir magique. Fais déferler ton océan pour faire écumer le bonheur, pour que la marée du néant ne soit plus rien qu'un leurre. Sois libre et aime, sois libre et change. Au secours, à la poésie, je demande le droit d'asile, le réel sous anesthésie pour accoster vers d'autres îles. Non, je ne veux plus vivre ici dans l'illusion la plus docile, dans ce pays qui se nourrit des ruines d'un rêve imbécile. L'agonie des chants de l'esprit souille la partition des astres. L'homme maquille les écrits de la beauté en plein désastre. Comme un parchemin se déplie le long tapis des hivers d'or, la coupe des nuits est remplie du sang des rêves de la mort. Poursuivi dans le labyrinthe de vos haines les plus toxiques, par les fantômes de la crainte ignorant les pouvoirs cosmiques, dans l'univers je me projette par la puissance des images. Mais l'on me rattrape et me jette dans le tourbillon des naufrages. Clé qui grince, porte du mal, faisons exploser la serrure. L'homme supplante l'animal. Ah, son mépris de la nature. Pourrissement de l'ici-bas, dictature des artifices. Soudain, j'entends comme une voix, et dans ma vraie peau, je me glisse. L'homme nouveau tarde à venir, les montres de l'espoir avancent. Douloureuse attente et délire au carrefour de vos démences. Le poète se tient la tête, son cœur ne bat plus que d'une aile. Est-elle impossible la fête, le dîner aux tables du ciel? Non, pas de céleste patrie, ni de planète sans frontières. L'homme nouveau n'est pas ennemi, l'homme nouveau n'est que chimère. Entre vaches folles et clonage, les apprentis sorciers travaillent. Entre bourse et maquignonnage, toute la race humaine déraille. Pas de progrès mais le veau d'or, la tyrannie économique. Le mal protège son trésor, plus sacré que le Dieu unique. Plus de trêve pour les machines, ce spectacle me rend si triste. Le monde est comme sous morphine, on endort même les artistes. Que de l'opium et des gourous, pas l'ombre d'un homme debout, que des soumis au garde à vous, des endormis au fond d'un trou, quelques nantis étant d'exclus. Élus sont les grands imposteurs, la liberté n'existe plus. Le mensonge,
est le seul vainqueur. J'entends encore le bruit sourd de votre chute légendaire, de votre chute sans amour, de votre descente aux enfers, surpeuplée de vos tristes doubles, régnant maître sur la terre, en ces temps où l'homme voit trouble, où seul l'exil est salutaire. Malgré votre orgueil de Goliath, vos ascenseurs philosophiques, votre intelligence, vos actes et vos remontées mécaniques, vous n'avez pas su, ô mortels, gravir de nouveau le sommet du grand poème originel où nul étendard n'est planté. Oui, tous vos drapeaux sont maudits. Je ne parle pas de vos hymnes. Je ne suis pas de vos pays où fleurissent les fleurs du crime. Vos victimes sont si nombreuses. Rouge est le livre de l'histoire. Où est la chanson amoureuse qui parle d'une autre mémoire? À cloche-âme, le cœur en miettes, vous avancez dans le brouillard d'un chaos futur qui vous guette. La raison maîtrise son art. Vous craignez la force d'un cri, vous craignez les mots du poète et les fusées de l'utopie décollant vers d'autres planètes. La solitude de l'artiste, son génie, sa douleur, ses larmes ont la couleur d'un métal triste dont vous succombez sous le charme. Votre conscience est coffre-fort et j'entends grincer la porte. Rentables les artistes morts, le génie de Van Gogh rapporte. Suicidé de la société, comme un jour Artaud l'a écrit, tous ces marchands, regardez-les. Maintenant, tu n'es plus maudit. Je m'endors dans tes tournesols, moi la cigale réfractaire, qui chante contre les idoles, contre Satan, l'homme d'affaires. On chante incroyablement faux, en ces temps sans âme ni coffre. Seuls les ténors sans nul défaut d'une voix si douce nous offrent de véritables récitals. La seule voix qui nous propose est la leur, celle qui installe le mal dont nous savons la cause. Tant pis si les forêts périssent, si l'eau des océans noircit. Planète, regarde tes fils, ils n'ont qu'un but, c'est le profit. L'ogre occidental et ses sbires mangeront bientôt le tiers-monde, ce petit poussé qu'on attire dans les gouffres les plus immondes. Adieu cailloux de la révolte et adieu chemin du salut. Famine, voici la récolte, les morts sous le soleil sont nus. On sent la mort dans vos maisons, messieurs les maîtres de la terre. La mort et toutes ses moissons ont un sens aigu de la misère. Les fins gourmets de l'égoïsme savent manger élégamment, satisfont leur égocentrisme, font abstraction des sentiments. Sur le dos d'autrui se nourrissent, ne laissent pas la moindre miette. Mon Dieu, calmez, quel délice, c'est à chaque fois comme une fête. Les autres peuvent agoniser, mourir de faim ou bien d'amour. Ces messieurs s'en vont causer, le cœur vide, l'estomac lourd. Parvenus, toujours ils parviennent à vivre les instants heureux, vont se jeter comme des hyènes sur les restes d'un miséreux. Ils ont l'art de la grande table, cette engeance mange du gueux. Ces gens me sont insupportables, tous leurs actes sont scandaleux. Moi, le pain du verbe me nourrit et j'aimerais le partager dans ce vieil univers pourri avec mes frères naufragés. Offrir enfin à chacun d'eux une parcelle de mon être avant de rejoindre ce Dieu que mon cœur apprend à connaître. Je veux faire chanter pour eux l'âme bleue de la poésie, douce comme la paix des cieux, sans qu'aucun ne me remercie. Cet univers tarde à mourir, très peu de monde à son chevet, son mal semble nous convenir, inutile de s'alarmer. L'homme nouveau, quel est ce fou? Laissez-nous nos nobles travaux, la sainte bêtise, la boue, nos repères fondamentaux. Suis-je donc le seul à l'entendre, ce fou saint inconnu des masses? Ne me reste plus-t-il qu'à m'étendre de tout mon long comme une masse? Comme un ermite, je choisis de continuer mon chemin, de promener ma poésie en invisible pèlerin. D'abord elle et le reste après. Ce monde peut tourner sans moi. Instant de joie, instant de paix. Oh ma vérité, oh ma joie. Homme assassin des plus beaux rêves, tu ne toucheras pas au mien. Ne vois-tu pas que je m'élève
Tu ne sais rien de mon lointain. J'ai de l'ermite quelque part, une envie de me retirer, pour goûter enfin à cet art que maîtrisent les initiés. Volontaire ce bel exil, cette infinie méditation, voyage de l'esprit dans l'île, aux astrales délectations. Noble festin de la sagesse et coupe pleine du savoir, comme agonise la tristesse dans les cieux à nous asseoir. Douce la demeure éternelle comme sur le banc des nuages, quand hors du temps poussent des ailes et que nul oiseau n'est en cage. Il faut repousser loin le deuil qui fait fleurir l'arbre du doute, devenir léger comme une feuille, parcourir d'invisibles routes. J'ai de l'ermite quelque part, un grand besoin de solitude. Je t'ignore, homme barbare, ignorant la béatitude. 12 cuissons pleins de l'esprit, aussi croustillants que l'espace. Dans la farine de la nuit se roulent les astres et passent. Le vaisseau de ma poésie qui fait son plein de métaphores, sous le regard des galaxies quand la planète Éden s'endort. Ni Abel, ni Caïn, ni Croix, ni même Allée ou Copernic, crucifié le Messie, le roi, banni le poète cosmique, qui féconde au fond des miroirs des avenirs libérateurs, et ouvre un à un ses tiroirs, pleins de poèmes enchanteurs. Libre poème d'infini, beauté que l'on ne peut souiller. Envolez-vous, je vous en prie, moi aussi je veux m'envoler. Quittons l'univers des robots, croyant, dit-on, au Dieu unique, et les ténèbres du tombeau entourées d'arbres maléfiques. Chevelure de Bérénice, laisse-moi te coiffer ce soir, d'un regard amoureux complice, réanimant l'autre mémoire. Je féconde au fond des miroirs des avenirs libérateurs, et libère d'un grand tiroir un train long poème enchanteur. Tous les arbres de Brocéliande, des milliers d'étoiles de mer, et de très anciennes légendes parlant d'enfants d'une autre terre. Trop d'éternité à offrir, pas assez de joies éphémères. Masqué au bal de vos délires, mon vrai visage est un mystère. La licorne que je chevauche est des hippocampes de pierre. La mort qui le s'affoue me fauche comme un pacte avec la lumière. Trop d'éternité pour vos rêves. Vous rêvez sans le savoir, et le temps qui pour vous s'achève n'est que le début d'une autre histoire. Vous inventez des victoires, taillées dans l'ultime défaite, quand les habits de la mémoire sont au ripot des mortes quêtes. Et vous vous saoulez d'éphémères dans les bars de la nuit nomade, qui recrachent tous ces déserts et tous ces oasis malades. Bientôt, comme un goût de retour, vous prend à la gorge des mondes, et vous salivez pour l'amour et ses caresses si fécondes. L'ange d'hier sera celui de demain teinté d'infini, et vous irez sous mille pluies, cœur ouvert comme un parapluie. Alors seul comptera l'instant de la beauté qui s'éternise, et vous offre tous ces printemps, toutes ces saisons insoumises. Oubliez le temps qui vous crie à l'oreille du désespoir, et son spectre qui vous poursuit dans les ténèbres d'un long soir. Le temps est la miette d'un rêve, quand le pain de la chair de la vie n'est plus que croûte et que s'élève l'âme blanche fuyant l'envie. Je suis la parole au fourneau, à contre-enfer, à contre-nuit, quand l'astre saignant tel l'agneau épais sucré d'un autre fruit. Ce corps à corps d'esprit fleur dans l'orgasme des heures tendres, et d'une folie que nourrit l'azur d'aimer, donc de comprendre. J'ai rêvé des regards futurs dans le lit d'un miroir rivière, et d'un ricochet d'ombre pure j'ai fait s'évanouir la lumière. De l'ange le vol solitaire, des visiteurs évanescents, un vaisseau pour d'autres croisières sur des océans chatoyants. Trop d'éternité à offrir comme un visa pour l'univers. Sans masque au bal du devenir, je ne fais jamais marche arrière. Trop d'éternité à aimer, mais qui de vous voudrait me suivre? Céleste joie, sœurs étoilées, oui, avec vous je veux poursuivre. Des araignées tissent la toile de mes désirs de noctambule. Dentelle de l'amour, tendre voile, j'aime l'étrange crépuscule. Tirer sur la pipe des songes, fumer le tabac de la nuit, est l'un des désirs qui me ronge dans les jardins de l'insomnie. D'incroyables fleurs poussent en moi, les herbes de la lune dansent dans mon rêve fuyant l'effroi d'un vieux soleil sans importance. Des miroirs devant mes yeux passent, et les chevaux du vent hennissent. Hibou, oui je suis de ta race, les chiens de la honte pâlissent.
Un loup ailé mange l'azur, dans ma main d'orage qui brûle. Dans l'espace, quelques murmures, des univers soudains basculent. Ô passe-partout du rêveur, aux clés ouvrant toutes les portes, c'est sur le palier de l'ailleurs que vont frapper les amours mortes. Jadis, une géante rouge me donna tendrement le sein, et quand autour de moi tout bouge, de ce temps-là, je me souviens. Je vivais dans la paix cosmique, dans le cocon de l'univers. Tout était silence ou musique, tout était harmonie, lumière. Je ne doutais pas qu'un jour je ferais naufrage sur terre, que le vacarme rendrait sourd mon esprit errant en enfer. Grand chien, petit chien, mordez l'os à la tendre moelle stellaire. Suprême banquet, belle noce, dans la niche de mes mystères. Tous vos aboiements galactiques parviennent à mes oreilles folles, touffus d'extatique musique quand la secrète nuit m'isole. Toi, le chat, le lynx de là-bas, miaule d'infinis poèmes, de tes griffes, graffe pour moi le chant de nos prochains baptêmes. Dans tes moustaches je m'accroche, j'en bave des années-lumière. Je deviens félin et décroche d'un coup de patte un astre frère. Grand chien, petit chien, lynx, gros chat, allez, aboyer et miauler. Je vais enfin rentrer chez moi, je vais enfin me retrouver. Le temps à la bouche cousue, il laisse parler le silence. Mon nouveau regard se sent nu dans la vision des renaissances. Mes mains dessinent des espaces, des astres d'or à chaque doigt. Il se peut que la mort trépasse, car toute puissante est ma joie. Je me suis greffé d'autres yeux, j'ai arraché ce cœur ancien, qui était bien trop orgueilleux, buvait les sanglots du destin. Au seuil du paradis je viens, avec un bouquet de fleurs d'âme. Tous mes soleils jadis chagrins illuminent un ventre de femme. J'entre en lui par la porte bleue, qui est pour moi toujours ouverte. En moi remontent peu à peu les vagues de ces nuits offertes. Dans la nuit des vagabondages, sous la lune aux bégers étranges, j'ai enfin oublié mon âge et je voyage avec les anges. Les cadavres des jours sans âme sont à la morgue de l'oubli et les obscurs gardiens du drame ont ignoré la poésie. Ils se grefferont d'autres yeux, arracheront ce cœur ancien qui était bien trop orgueilleux, buvait les sanglots du destin. Purifier les couteaux de l'ombre, traversant les plaies de jadis, plus de pendus au plafond sombre du palais d'un noir sacrifice. Muse des salons, grande dame, gravez quelques mots sur la pierre du tombeau dont rit ma belle âme au tribunal de la lumière. La magistrature d'en haut m'a déclaré blanc comme neige. De Dieu je suis porte-flambeau, le mal est tombé dans mon piège. Fascine-t-il le criminel sous le masque doré du monde? Met-il à la folie des ailes de l'éternité aux secondes? L'encre de l'enfer a jailli au visage de la raison, et Dieu fait de la poésie sous le couperet des passions. Non, ce Dieu-là n'est pas celui qui est en haut de vos affiches. Anonyme rêveur, il prie pendant que votre monde triche, se moque bien de votre opium, de vos certitudes, de vos doutes. Satan, poète, fuit les hommes, il a choisi une autre route. La route azur aux anges d'or, voyageant d'étoile en étoile, rend plus léger son cœur d'horreur, fait en lui chanter la cigale. Le printemps du sang sacrifié l'a guidé vers l'âme des morts. Ce Dieu a célébré l'été et conjuré tous les mauvais sorts. Ce Dieu chaman guérit l'amour, en chassant l'esprit du chagrin, qui est reparti faire un tour dans son néant d'horribles chiens. Ce Dieu combat tous les serpents, transformant le cœur en venin. Il tue la bête des puissants, tenant le monde entre leurs mains. Il franchit la porte des astres, armé de formules magiques. Adieu, planète des désastres, le bel ordinateur cosmique a recraché tes équations dans une mer chiffrée de vide. Tu peux nourrir tes négations, avaler ton rêve sordide. Sur les chemins de ton enfer marchent bourreaux et assassins. Morale d'acier, cœur de fer, de mauvais apôtres, peu de saints. Et les maîtres du grand espace regardent très haut la terre. L'homme nouveau, nouvelle race, sera l'élu de l'univers. Ô mère de l'éternité, donne le sein à tous ses sens. Que tes invisibles beautés anéantissent les souffrances. Cercle d'or unissant les âmes, unis-le à l'âme divine. Cercle d'or qui cherche les larmes. Devant tes splendeurs, je m'incline.
Hors de lui, force magnifique, de l'amour craignez les formules. Céleste opération magique, des légions d'anges noirs reculent. Cercle de feu que je traverse, fais-le danser jusqu'à la mort. Les puits que le mal lui déverse cesseront d'inonder son corps. Beauté de la mer, des forêts, beauté du végétal qui pense, et des racines de la paix, racines de l'amour immense. Je sais d'autres beautés ailleurs qui me sont la nuit révélées, monde spirituel en douceur, faites de moi un être ailé. L'éternité est mon domaine, brûlez toutes mes poésies, il se peut qu'un jour je revienne comme un chant d'amour dans la nuit. La vie est un très long poème, une symphonie infinie, la musique de nos je t'aime. Mon dernier chant, mon dernier cri, je l'écrirai dans 10 000 ans. Mon âme est un grand manuscrit qui n'a rien à craindre du temps. Mon prochain chant, mon prochain cri, je l'écrirai sur mon étoile. Je l'entends déjà qui me dit « Il est temps de mettre les voiles !» Au secours à la poésie, je demandais le droit d'asile, le réel sous anesthésie pour accoster vers d'autres îles. Île d'en haut, île si sainte, où soufflent les vents de l'esprit, j'ai laissé se noyer mes plaintes lentement, ce sont tu mes cris. Et sur la partition des astres, je suis devenu musique, les tambours rythmant les désastres face à ma mélodie cosmique, non plus faire que marche arrière. Je serai demain symphonique, moi l'âme 3 fois millénaire, évacuant ces déchets karmiques. Cercle de lune et de mystère, régnant au centre de la nuit, fais-moi donc franchir les frontières des univers où tout s'écrit. Cercle d'esprit et de matière, de pureté et de magie, accompagne-moi la vie entière, ta puissance sera mon cri. Oh, blanche magie de l'amour, dans le bleu, le jaune, je vole. L'univers trace mon parcours, initiation au très haut vol. Cercle d'éternité que suit mon regard inconnu des hommes, sur les chemins de l'harmonie, guide les pas d'un fou qui donne. La mort n'est pas un spectre obscur, elle est beauté et révélation. Je ne veux pas de sépulture, brûler mon corps comme un démon. Je mourrai d'une fièvre étrange, je mourrai d'un flot d'azur, quand pousseront mes ailes d'ange devant la céleste figure. Le soleil de l'esprit m'éclaire, puissant rayon de l'après-vie, le corps n'est que pure chimère, lumineux Alan, je te suis. Sur la voie royale des anges, vers le royaume où tu séjournes, matière sauvant de la fange, tel un bel astre l'esprit tourne. Ne priez pas pour mon salut, je n'ai pas besoin de vos prières, je veux me perdre dans les nues, je n'ai pas peur de la poussière, je mourrai des métros les cieux, je mourrai au petit matin, je mourrai brûlé par un feu, les esprits combleront ma faim. J'étais l'adepte d'un autre ordre, fait de poésie et d'amour. J'ai survolé votre désordre, je vivais dans de futurs jours. Machine à remonter les rêves, tu as su arrêter le temps. De la mélancolie aux lèvres, dont je sais les baisers déments. Métamorphose de la nuit, dans la main gantée d'une sœur, quand tous les astres évanouis secrètent de douces liqueurs. Me voici, pays des chimères, dont la raison d'être est la joie, éclairant l'espace et les mers, où vient se baigner l'amour roi. Palabres frénétiques aux libres penseurs, hôpitaux psychiatriques aux dissidents, dissidents et déserteurs d'avant la normale, tous invités au grand bal. Nous avons fait une brèche profonde dans cet empire d'ordures, terre pourtant si blonde vue de ma cachette obscure, douce vie dans nos mains, suave sourire de satin, en paillettes de détresse, en flamboiement de caresses, en fleurissement de tendresse, en frissonnement et promesses. Mais viens mon ami, allons voir par les routes, si l'on s'amuse encore, si près de la déroute, loin des tristes décors. De verts drogués se meurent dans les arrière-cours nauséabondes du pavé pavrisien, sertis de couronnes d'épines. Ils pleurent des larmes de sang.
d'une déraison qui les piétine et les pousse à quitter le rang. Les citronniers ne sont pas en fleurs, les cotonniers sont souillés, les familles sont en pleurs, les familles éclatées. Tam-tam de la ville, le rap tourne dans la ville, te frappe, le reggae te console, et toi, tu te pardonnes. Et toi, t'en penses quoi? Quoi de neuf sous le soleil? La treille a donné la veille sa saveur de tanins multicolores aux senteurs précieuses et mates, oblongues et chaudes, mordorées d'automne. Et si il revenait, noble frère, vengeur des torturés, s'il revenait voir ses représentants, ses gouvernements proxénètes et ses prophètes panettes, prosternés devant leur image, s'il revenait, qu'écrirait-il sur Internet? Le ferait-il crier en rap ou en verlan, par les aborigènes ou par les gitans? Mieux par une intouchable, pestiférée et femme, qu'elle rappelle sa fable, que son royaume vienne sur la terre. Depuis le temps qu'on le réclame, et si c'était là, qui donc prendrait les armes pour empêcher la paix, au nom d'une quelconque pétrole, arme ou marché? S'il revenait, quelle religion oserait? Regarde mon œuvre, noble frère. Jamais en son nom nous avons fait la guerre, emprisonné les drôles, assassiné le bien. Qui dira qu'il y a la paix alors qu'il n'en est rien? Le surréalisme me happe. Commedia dell'arte, félinienne, bien pensante et commerçante hyène, sans mesure et sans indulgence. Triste terre, pauvres frères, liseront des nuits, volubilis indélébile, belle de nuit, sans retour d'exigence. Les vers drogués toujours se meurent dans les nauséabondes arrière-cours, repus, arrogantes et vaines. Planète bleue pleine de leurre, j'ai fait mon sac revendiquant pour les Kanaks, les Rwandais et les oubliés, comme l'économie ensanglantée qui oublie qu'il est plus facile de tuer que d'éduquer. Qui soumet au profit, ces chairs livrées, dociles, subtiles, viles, comme attachées en l'air aux bretelles par votre obscurantisme. Ne piétinez plus les fleurs sauvages, un bandeau encore posé sur les yeux. Le peuple se libère et réapprend à vivre, heureux, mais non pas ivre. Petite fille d'enfant des rues, je vais te dire ce qui me tue. Tu revis aux visites sans autorisation judiciaire. Tu bois l'amour de ton père. Tu revisites son site, sur décision, à heure dite. Mais la majeure partie de ta vie, tu subis la séparation, l'anathème de l'honteux amour paternel. Tu bois l'amour de ton père, tu revisites son site, sur décision à heure dite. Encore 2 sanglots étouffés, il répare son voilier d'étranger. Malédiction, la justice a tranché, en 2 ton sourire te laissant à genoux. Tu bois l'amour de ton père, tu revisites son site, sur décision, à heure dite. Petite fille d'enfant des rues, dis-moi si tu as cru qu'un jour la justice vaincrait et les pouvoirs tomberaient. Tu bois l'amour de ton père, tu revisites son site, sur décision, à heure dite. Famille piétinée sans bon sens, au nom de l'intransigeance, complice de l'indifférence sociale, démagogique et brutale. Tu bois l'amour de ton père, tu revisites son site sur décision à heure dite. Ton rire de poupée Bella, le week-end résonnera, alors il ne faut pas baisser les bras pour lui, parce qu'il se bat. Bois l'amour de ton père et revisite son site, sans sourire amer, à heure dite. Au coin de la rue Mistral, le voilà qui te tend les bras. Même si pour de l'argent, ils peuvent faire beaucoup de misère à ton père.